Хотуур биитэ харсы-хабыра суох оту охсор. Бу өрөспүүбүлүкэ биир бастыҥ от охсооччута Нам уола Леонид Зырянов маастар-кылаас көрдөрөр. Үбүлүөйдээх онус төгүлүн ыытыллар от шоу күрэххэ бу Леонид курдук уһулуччуттан уһулуччу алааска буспут-хаппыт тыа оҕолоро кыттыыны ыла сылдьаллар. Сыыстан вот мин быйыл бастакыбын кыттабын. Бу иннинэ наар охсууга эрэ кытыннаам. Онон эдэр ыччакка үчүгэй баа туох тэрээһин эбит. Астынным аҕай, сөбүлээтим. Онтон, конечно, туох барыта үлэттэн тахарбыла. Түөрт күн устата Хаҥалас улууһун Нөмүгүтүгэр Эдэр саас хаһыат СЫЦ саха ыччатын тыа сиригэр бырайыак үгүс ыччаты түмтэ. Хамаандалар үтүмэн түһүмэхтэри аастылар. Бастакы күн солура оргуппуттара. Сүүрэн тиийэннэр күөлтэн уу баһаннар туох даҕаны испиискэлээх уонна чырпааннаах мастаах эрэ саха быһаҕынан уу оргуппуттара. Үрдээх нууччалар зрелищнай күрэхтэһиэтэ. Маны тэҥэ кыттааччылар ким төһө сымсатын, сыыдамын, эт-сиин өттүнэн төһө сайдыылаахтарын быһаарар күрэхтэр буоллулар. Ол курдук уолаттар хапсаҕайдаатылар, кыргыттар мүһэ былдьастылар, итиэннэ хамаандалар канат тардыстылар. Уопсай от шоу күрэхтэһиигэ республика араас муннуктарыттан алта хамаанда кыттыыны ыла сылдьаллар. Кыттааччылар бу 10 гектардаах сири барытын субуулаан илиилэринэн мустулар. Хиппилигин кэбиһии туруорууга күрэхтэһии саҕаланыаҕа. Хамаанда бэриллибитин кытары кыттааччылар түргэҥҥэ уонна хаачыстыбаҕа оту кэбиһэн саҕалаатылар. Бэриллибит учаастак сиртэн биэс уол бугул тастылар, икки кэрэҥэр бугул түгэҕин харбаатылар. Тыҥааһыннаах киирсиилэр түмүктэринэн Мэҥэ Хаҥаластар иннилэрин кимиэхэ да биэрбэтилэр. Улууспутугар былаана нэһилиэктэр икки ардыларынан күрэхтэһии буолбута эмиэ эдэр ыччат сиригэр диэн. Ол онно сүүмэрдэммит хамаанда туруоран алаас оҕолоро биһиги күрэхтэһэ кэллибит. Онтон иккис бочуоттаах миэстэни Амма ыччаттара ылары ситистилэр. Пьедестал үһүс үктэлигэр горнайдар турдулар. Бастаабыт хамаанда 70 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланна, иккистэр 50, үһүс миэстэлээхтэр 30 тыһыынча солкуобайы бэлэх туттулар. Анастасия Добрянцева, Александр Томский, Хаҥалас улууһа, Вести.